खेखा नांजाकनाय ते खायरकजाकनाय मांप्लि तिप्रासा खरकसा राजा बाहादुर मलसम मंगै साल बा फायो माइरं कलसा हरबा अंगो मुक्ति kwplwng अंगै तंलाय जाजामानि ताखुक राजा बाहादुर मलसमनि साजला बिसि काद्रब बिसि सा काद्रब तंमा तंगै तंगैबो साकमां चरिया अंगै तंलाय जाजामानि अमा हाइखेनो खरक बखरगो kwpal kwrwi ogwo maikwrwi अंगै Nukhung kwlwi तंलाय जामानि Mwktwi bai kwplwng Nukhungni hafaro lokoni thani tei hafangni thani tei Chuba sanlai tंलाय जाजामानि Suto gongrai kami kila RD block UB Nagar bisi bai khobja bo Sajwla no langma thans gothangkhe manani hwnwi joto lokoni thani khoksa ya khokniba kisisa made mano hwnwi mangplio phaiwi lokoni kisisa sanjamani kisasa jaga kisa tongjamani tei rabar buphang rok tongjamani pia thungno langma tungsasi tongsi hwnwi Mwktwi bai kwplwng boni bwsani bagwi Mwktwi bai kwplwng lokoni thani subaso kisa sanja jamani tei o mangplio raja bahadur molsom lokorokno Mwktwi klaiwi toma hwnwi kok charkha naitongdi joykarwi dofani TV mangplio hain hailam so khapani takhok te bukuk song chuni dofani TV mangpli nai tongnai lukorok ni bagoi blai ni kha khamjak nai mangpli no sung phunukno ni thangwi tongo sawiman kha khorokcha cherai ek bosor kadrup khosi sung sawiman kha jothan moya molsom ek bosor ni cherai bo asaifro kaham na asai tongmani phiaba tabok bosor kapmani yagulo tini bilai ni sak kebel ngui thangjak bokrok ti samaya boni yathyak choleya mahaikene Nukhungni guardian buma bufa tangui teiwi chawibu aram nangjak job sob সময় no bron bukhabo kamung Mwktwi phaimung bahaika hamroma snai hnaino chukje Nukhung chikon ti aka tonglaijak mani chung thai phai sokpake UB Nagar amchai bi khobjak suto gongrai kami chikon ti molsom takhuk suni para sung saimano suto gongrai oro komse kom 70 hai poribar tonglaijamani blaine khairma sungsake kasalma kuno o parao phaneni thakangke gari gura to phaya tabo kuno rokom sakelok phai sokphaikha maikhone dofani TV tini phung aisesri o cheraini guardian bai khobor rojakmani yagulono chung belaina hathai hafung kasawina tinini o Nukhung cherai jothan moya molsom chikon tia belaina kharma sungsake bemar ka phai tongjamani no phaiwi lukorokno phunuklai phigra dihe ringjakma bai chung satung heka hafung hathai kasai phaiwi broni Nukhung chung phai sokpaijak thik broni Nukhung ni rok chini mangphlio nugui mankhana borok bumaike tonglai tongjak phiaba khorokcha cherai malai mani tabok 1 year kawi thangka ek bosor kawi thangka phiaba tabok bokrok ti samaya sakebel chusu boroni rang poisa je tongmani tangwi chala jangnai borok mungsa koroi laija tangwi salai tongjanai tabok hamya kalaijak haino bangwini mokolo Mwktwi kwplwng nglaiyoni chuna dofani TV ni rihor kha tei sung tini borokni Nukhungo phai sok phaikha bomhaikhe rugi manjakha tamong laikha borok bomaikha tabok chole laitong aborokno chung boroni guardian baini kok salainai sawimanka o cherai bisate te je sake belungwi tongnai boni bufani bomungke raja bahadur molsom tei boni bomungke Apai Rani molsom broni Nukhung chung phai sok phaijak borok belaine kostoni bisingone broni Nukhungno tabok cholerai tongmani maikene chung khobor khnamkene phai sok phaijak o cheraina hamronani bagoi borokni jaga kisasa tongmarok bo maphallaikha hne chung khobor khnamkha tei Allahabad Bank tongmarokbo tini phalui porjonto tabo cheraini sak belmani bo hamya hnoi belaine mokol Mwktwi klai lebi rihorlaimani bisingtei chung broni Nukhungo phai sok phaijak maikene truk broni guardian bai chung kok sanai tei bisingo brok bomaike tong aborokno broni khoktwi no lukorokno chung khnaronai maikene tini nog nai tongni borok tamo koksa
nugui man kana boroni nukhungo sung phai sok paila borok belaina koston bisingo tongmani bisingo phano sungna tini boroni nukhungo kisa phailai gadi tai cherai ni tongmung rokno kisa lukorok no phunugra din samani bagoi ni sung phai sok paijak ulei tasing samani cherai chikontia ek bosor che kap kho abono tabo rugi ni sasnai mane ekdom sa kebel bokrokti sawoi mania abono tebino buma bufa blaini cinta angnai jak rang paisa pailai jak tei krikha hafaro tei tmase khlaile sinai hanaina wana laijak nugui man khana borok family bomai ka tonglai ja chikontia ka tonglai mane pheba tawo khoroksa rugi hami angma bai busuk ta borok crisis sok laijak yang mangpli chiraino sagre truk ni chirain mung tasing saka jothon moya molsomi kachra tete naigade omone bumungna phiaba omone naid bokrokti samayang tongjaman belai kharama sangsa buma bufa doctor hospital telong laika phiaba tabuk pojonto nahade tisawai mane bomai ke bahan sinai matai atai rok pailai jaka phiaba tabuk mahai nijene busawa jodi mai klai lahake nini bukhabo mahai ma tongna naine di chikon tia tabuk sibo kathar asai femini phiaba tab bokrokti samaya sa kebel naidi pura sa kebel bom hai rugi man jakhana belainu wana ma sangsa mai kana chini buma tongo busajo okra tongo nya guardian basing tuluk kok salainai bom hai ke busuk bosor ngoi tabok pojonta hamya nukhungo tam kama kha ochrai ni bagoi tamok laika aborona jeng tuluk bu phanni khoktini jeng khanalai no ke dara sagradi tabok to noni nukhungo ne testang tabok to noni nukhungo sung phai sok phaika tabok sung khobor bo khanam kha tei jeng mangpli bu nukha blaina kharma sungsan ni cherai asik sikon tia bomai ke asai mani simi asuk jora tei je sakke bel tmani bangoi sak ragli abarono jeng noni khoktei ne khananai sagar darang ni cherai busu bosorung kha ani cherai to ek bosor kaha haibano belaina poilao dopati bino hambai marogo sekang ani cherai ni bagai belai ni jeng chini nukhung jeng jalo kalaijak amahayang kata angkini ni cherai tabok sung to saima ka je sak bel hamane achai phron ni simin de sak bel jak na bopron chi achai phron ni to ungya mahono jeng saiman kha 4 mas o 4 mas bisingo se amote ungja angke oro bisingo loge na tepania hospitalo telangai 2 sapta 14 din matongkha oro hospitalo amahayang kata angke bono hospitalo telangmani ya gollo le bum hai result malai ke cherai ni hada hamkuk ma de nukjak na age hai de matong ke oro jeng kisale age yak rokle tabole kisa tisa maha angke oro ni cherai ni doctor sawo norok teisa doctor kahamo telang laide Bengaluru rogo norok telang makhe babelai na hamnai ano hisarta amahai angke tabok suk jorao ek bosor che ka boi thangka angke noni nukhungo to sung tabok phai nai phimane mungsa korei laijak bahai ke salai tong nukhungla amahai khe no hajira thangai chalayo uchirai ni bagai no jeng doctor nai ro ma jeng je buma bufa phan tongsa jaga bu phalkha angke oro bisingo amahai khe nai rakha private rogo nai rakha angke oro bisingo rabar de 100 khan 100 bufang tongma nobo obo girbi maro ha phale phal yakho girbi maro ha mangsa chikre kha chine nukhungo kisa chikre kha bani bagai che angke tabo ni cherai je hamya ngui tongmani abono le ni roni area rogo jara social worker maya ganang rok phaibi nai phaibi Chuba soro khlai phaimane rok tere tong amahai khele korei kho takjo ke khai phaya ko takjora chang tabok tak suk jora tini ni cherai hamya tibi busuk rok mane non khoros thanglai tongkhana jeng khoros thangmani prai 2 lakh rok le thang je phan tongmani buma khalai kha 2 lakh le kanai ha bolong bo phal kha ba rabar bo girbi ro kha ke ani mobile poison to ma phal kha tabok mobile bo korei kha mangsa korei kha chini nukhuma mangsa chi korei kha mairung hindi chajanai hindi
amahai ke hai tuktak hai jeep chimi sitong sibu tabok amahai angkha noni nukhung gole nin cherai kene tak jen nok tomne abo nong nin cherai de ani cherai no mo okraku ta berei boke lekha rok porai te to bo porei tong tabok class 3 para bisingo no English medium school ho kono mate acha anke tabo nin cherai tabo jothan moya bo tabo bona hamrona ni thangkang ke mane lukorone suba suto nangsinai tabo nini to je phan tongsak bolong tongma rok roba tongma rok ta sini ngsaka je pai suka tabo jip ka ses tongse ke bona hamrona ni kangka to hospital ka hamma thangnai hospital thangnani thangkang ke to hain hai rang nangjabuno ke rang to ni ya phau kori kang ke nung bona hamrona ni bagoile lukororo jara maya ganang rok tongnai rok no ba tabo ADC ha phango CM song tongbai bo MLA rok tong borok balen nang malai marok to tong chuba so khlainani bagoile mane san marok to tong amahai khele malai ma to kore kho san ma bo kore kho je chuksa je phan tongsa le khai kha abone bagai no logoro no sana mu chungma ningke amahai kisa se chuba chu teisa doctor ka hamo te langai mo cherai no borok hnei de sanamei de mano hnei ma chai tok mani amote chai tok phano hamya kheba hamya angkha amahai ke wan so khata lukuni chuba chu ma kheba teisa doctor ka hamo te langman nai hnei khaka ota ucherai hamnai haita go saraile mai rok chur samakha mai achuk mai to chamaya ko u silerek de hon tumabo dud amahai charai tong ka hora rok kosto rok ka ma rok de tong muktri manya rok somoyo kabo somoyo thui maya muktri maya bu ungu thik kere kha rogi kanang ba jeng buma bu phabu somoyo horglang lang ma ai layo murugei bonon nai amahai ngata ke cherai na tabo ga hamrona nmusu kongke luko chuba su nangsinai te MLA tong ta CM tong brok bai nang malai woni bagwele nin bukha bom hai wan sogoi to aboni bagai no malai nani brok bai MLA sar bai CM motrok bai malai de kisa sek de chuba chu de mano ano de kisa teisa chuba kheba teisa doctor ka hamo talang ma khe ucherai hamnai hinai kha kamani जों पहिलावो साबो दफानि टिभि काहाम हामिया जों पुबो फुनोगो ब्लाई कस्तनि बिसिङो जों ताबो बरन नखुङो फाइ सकपाइजाक तै बनि बसानि जे बेमार अंगै तमनि साक बेलै तंगै जे ताक पर्यन्त राया अंगमन बुफानि खोक्तै न खबो खाना खाना जोंबो जे मानसाक tak MLA hondi CM hondi जोंबो बरनि अंकलागो जों बासानाय जोंबो जे मानसाक एप्लिकेशन फने जोंबो रलायनाय माइकनो जे मानसाक दफानि टिभि दफानि बांवै जों सुबावै थांवनि जोंबो सब साइटगो फियाबा ताक चराइनि बुमा गार्जन बाय जों किसेसा कक साइनलिना बाय सागर ताबक तो कंडीशन चराइनि कंडीशन तो जों नुखा बिलाइनो दाराबो साखा बिलाइनो खारमा संसा tabok nini cherai amsuk bosor kai thangkha nungke bom hai one sok hambui de basa phinai na bom hai one sok ani serai na to hamri nani muchungu angba mane angka no ni to dara bo sai thangkha mane no ni rang puisa je mansak ni rok bo khlaile jekha phia ba tak to rang rok pai thanglai ka jib ka ses tong sin dara bo saka angka bo to doctor ka hamo thanga ke hamnai no abo chung joto no sai mano phia ba chung doctor ro tlangna ni thangka ke rang sinang ke rang to kri ka ke lukorok no jara maya gana kha gana tongnai rok no le bo mai chuba soni bangwi koi na musu ja angke lokowo chuba chu sana mu chungu ani serai no kaham ke doctor kaham ro nairi nan bagai lokowo kaham lokowo chuba chu sana angto chuba suman khang ke chirai bu kaham na ne he wan soguna chuba chu san ke cherai kaham ke rang puisa ro bai ke satn khanawi man khana bukhani kokno to lukorokno sawai ni tongkha phiaba rang puisa to jotoni thani won nang rang puisa sara chung nok ni
yaka sa sena ni thangkang ke rangsara mungse samungchaya phiaba mahai asak jingjal ko to nugui man khana chirai bisek ba kaham nai ta thok phiaba tabuk mahai obostang jak ke buma bufani khabam haing tongkhana blain wana ma sungsa abon bangwina jeng chini mangpleo jara nok tongnai boni nogo phaibi maina phano jeng screen no broni account detail roi ronai nung nogo tongtutui phano 100 200 je khaganang maiganang rang tongnai rong khangke ba 1000 pharodi 2000 pharodi broni account jeng roi ronai nirok o jaga on truk nok je dama kheba noni ashirwad bai borok hain hai doctor kahamote langai phunuka ba hai te sha borok ni rup ngui kotor kolok ngui basai bon buma bufan hain hai pusiwi mannai abasung jotonu sawi mannu maikena nukhung ni borok joto chirai khoroksani bangoi Mwktwi kwplwng nglaijak Mwktwi phailajak kok sawi manlia phiaba jeng phai sokpaijak boni khoktoino nokhana khana lukurok Chuba khlai baijadi hani hanaina tini borok o nukhunga chukje nukhung ke tongjak mani phiaba tabok tini khoroksa nukhungni hamya angmubaini chung jotono siwi mano sudu bo ni kaisiya chung borok munisa asai phaila ka jotono nukhunga hamya chaya anglaiwa afrasi chung kwrwi bising teibo kwrwi sijau maikana tabok borok kangal anglaijak blaina wanama sungsa tai je o mangpli nuk tongnai rok nirok je mansak chung account link roi ne screen ro nirok kosto khlaibai joto jona kisa ke Chuba khlai lebai jadi maike chini mangpli bukakte hamya rok no chung ma ki screen ro romani bukakte maiganang rok Chuba mani bukakte bobai treatment khlaijagoi hamui phirok nei betong broni nukhung no bo maike no Chuba baijadi hain bangwine chung kosto khlai phaimani lukurok ni bangwi sijeng phaijabo ni rok nugui mankana borok bo maike tong jotono Chuba baide hanaine jengbo koksa ro chini dofani tv ni bukakte tei je nai tongnai jotono no hain hai hambai।